Хӕрзӕрӕджы ахӕм хъусынгӕнинаг уыди, зӕгъгӕ, Ӕрӕфы районы авд адӕймагӕн радтой аттестаттӕ, скъола каст чи фӕци, уыдон нӕ. Ӕмӕ иууылдӕр сты сызгъӕрин майдантӕ чи райста, уыдон. Кадджын уавӕры сын сӕ радта районы сӕргълӕууӕг ӕмӕ сын загъта, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ ахуыр фӕстӕ кӕй рыздӕхдзыстут, уый. Цӕмӕ хъуамӕ ӕрыздӕхой уыцы фӕсивӕд Ӕрӕфы кӕнӕ та Алагиры районмӕ фӕстӕмӕ, цы дзы и хорзӕй хъӕуы? Фиццагидӕр уотӕ адтӕй ма Ирӕфи райони алкӕддӕр уотӕ адтӕй айдагъ нур нӕй фӕсевӕд сӕхе ахури хуарз ка бавдесидӕ. Уонӕн уой фӕсте устурдӕр ахур рауӕнти дӕр район алкӕддӕр ӕнхус кодта. Ерума хе рӕстӕги гъуди кӕнун ма стипендитӕ район айдагъ мах район феста дзӕбӕх ка ахур кодта вузти. На, стипендиты кой дӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ цӕмӕ хъуамӕ рыздӕха, фӕсивӕд хъуамӕ цӕмӕ рыздӕхой, цӕмӕй сӕ ӕрбасайӕни, фӕсивӕды цӕмӕй фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхой ӕмӕ сӕ хъӕуы дарддӕр цӕрой, цыбырӕй. Е уой ӕвдесуй, еухан ку сӕ хӕццӕ ке цӕуй ма райони власть ка нцӕ, етӕ еума сӕхе цӕттӕ кӕнун, цӕмӕй раздӕхонцӕ, ма син уӕдмӕ сӕ ахур ку фӕуонцӕ, уӕдмӕ си уа кусти бунӕттӕ дӕр, цӕмӕй сӕ бон Ма сын уыдзӕни куысты бынӕттӕ? Косӕни бал, мах дӕр ибӕл косӕн, ес нин рӕстӕг, ечи цуппар-фондз анзи ма ӕма мах дӕр нӕхе цӕттӕ кӕнӕн. Таймураз цӕмӕ хъуамӕ рыздӕхой? Алагиры хорз фӕсивӕд кӕмдӕр Мӕскуыйы фӕахуыр кодтой ӕмӕ цӕуон Алагиры кусон дарддӕр? Цаджы дӕр уымӕн ӕмӕ уый сӕ райгуырӕн бынат у. Ӕмӕ йыл хъуамӕ бакусой. Мӕ дзуавӕртӕ куы нӕ уӕд та? Мӕ цы скӕнӕнт еу цавӕртӕ? Мах дӕр сын ӕххуыс кӕндзыстӕм, нӕ хицауад дӕр нын ӕххуыс кӕндзӕнис. Хуыцауы фӕндӕй уӕдмӕ, цалынмӕ уыдон фӕстӕмӕ ардӕм цӕуой, хъӕутӕм цӕуой, уӕдмӕ сын ахӕм фадӕттӕ куыд уа. Фӕлӕ куы нӕ сын уа, уӕддӕр сыл цӕмӕй бацархайой, уый тыххӕй, цӕмӕй сӕ фӕстӕ чи и, уыдонӕн дӕр дзы Хорз, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ахӕм рӕсугъд ныхӕсты фӕстӕ. Уыдон канд ныхӕстӕ нӕ уыдзысты, фӕлӕ ма сӕ фӕстӕ хъуыддаг дӕр кӕй уыдзӕн, еуыл нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Сымахӕн зӕгъын бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтат, йӕ уый тыххӕй.